Ministerio de Economía y Finanzas wasim 2025 watapi bono soberano nisqanta hurqunqaku, chaykunawanmi Producto Interno Bruto nisqanpa déficit fiscal kaqnin kaqta 2% nisqa hurqiwan yanapanqa. Umallikuqmi, 147 proyectos de agua, nisqan upyana icha chuyanchasqata ruwarqa, zonas rural nisqan llaqta runakunapaq, chaywanmi, aswanin kaq Perú suyu, 159 waranqa. Llaqta runakunata 18 taksan suyukunapi, 2024 watapi allinta yanaparqa. Hugo, Cholo, Sotil, peruano ícono piluta heytaq, ñawpa watapi Barcelona huchunpi pukllaq kaq wañukun. Allin puntero kaqpim pukllaq, 1974 watapi pukllaqkunapa apunmi karqa, Perú suyu piluta heytaypi. Equipo Barcelona piluta heytay club nisqanpa sunqunpi mana qunqana pukyaykunata saqirqa. Proinversión kamachiq wasim Joykarin, el proyecto minero El Algarrobo kaqta, Minas Buenaventura Mineraman, 2753 hunukuna dólares estadounidenses, nisqan kaqtam chaskirunku, créditos nisqatam huykarinqaku suqta killa gracia nisqayuqta challwaqkunaman maretazos, olas anómalas nisqawan llakichisqa haypaq kaq runakunaman, kunan manukuynin kaqpa sayachisqas kanja, kuska yanapakuykunawan Tumbes, Piura llaqtakunapi. Perú suyu 2024 2024 watapi rurukuna hawa llaqtakunaman apachiypi huk registro histórico nisqanman hayparun, 6000 hunukuna, 6.000 dólares estadounidenses nisqanman chayarun, aguacate, arándano, uvas, hatunin rurukunahina hawa hatun llaqta hatukunaman apachisqa. Municipio waqaychaq wasikunatam mañakunku hacia JJ upakuna wischuchinankupaq. Hinallataq ima aplicativo reporta residuos nisqan kaqkunata ruwanankupaq mañakunku, chaywan runakuna hacia JJ wischuy yachachinankupaq. Kay diam semanapi pisi willakuy karqon, huk semanapiña tinkusunchik.